Mae Safonau'r Gymraeg wedi bod yn gatalydd i ni yma yn Llywodraeth Cymru i ystyried ein gwasanaethau i gwsmeriaid ar draws y sefydliad. Ein nod, bob amser, yw darparu gwasanaethau o safon uchel yn newis iaith ein rhan-ddeiliad a'r cyhoedd, boed hynny yn y Gymraeg neu'r Saesneg. Dwi wrth fy modd yn gweld a chlywed yr iaith Gymraeg ar waith wrth i mi basio'r derfynfa ar y ffordd i fy nesg bob bore. Ar ein taith i weld miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050, dwi'n falch o weld yr iaith yn cael ei harwyddo i ymwelwyr o bob cwr o'r byd sy'n dod i'n swyddfa ni ym Mharc Cathays. Y dderbynfa yw'r drws flaen i'r Llywodraeth mewn sawl sefyllfa, ac oedd yn amlwg i ni cyn i'r safonau i ddod i rym bod angen i ni wella, um, wella'r um, argraff roedd y Llywodraeth yn ei roi. Beth o'n i'n ffeindio oedd bod yna sefyllfa amrywiol iawn o safbwynt gwasanaeth derbynfa ar draws yn swyddfeydd ni o ganlyniad i nifer o gontractau bach yn bod mewn lle rhai aelodau staff yn staff i Lywodraeth Cymru um, ac oedd yr ansawdd yn, yn anghyson yn ieithyddol ac o ran gwasanaeth cwsmer hefyd. Felly oedd dyfodiad y safonau yn gyfle i ail edrych ar y sefyllfa ac i wneud yn siŵr bod yna wasanaeth cyson yn ieithyddol ac o ran gwasanaeth cwsmer safonol um, ar draws yr, yr, yr swyddfeydd. Felly, aethpwyd ati i roi un contract mewn lle i ddarparu gwasanaeth derbynfa ar draws yn prif swyddfeydd ni. Um, ac yn rhan o'r fanyleb oedd yr angen i ddarparu gwasanaeth dwyieithog safonol. Mae Vinci yn darparu gwasanaeth derbynfa i Llywodraeth Cymru. Um, o rhan o'r cytundeb efo Llywodraeth, um, dyn ni'n neud siŵr fod y tîm yn dwyieithog a efo sgiliau sy'n angen. Wel, ni'n croesawu bobl o bob cwr y byd, really, o bob, o bob rhan o Gymru i'r derbynfa. Bore da, good morning. Amy o'r derbynfa sy'n yma. Fi yw'r pwynt cyswllt cynta. Um, fi'n ateb y ffôn yn dwyieithog, yn Cymraeg a Saesneg. Nawr bod gwasanaeth safonol a dwyieithog mewn lle, mae'n bwysig tynnu sylw ymwelwyr at y gwasanaeth, felly ni wedi gwneud defnydd helaeth o logo Iaith Gwaith um, ar draws y derbynfeydd, wneud yn siŵr bod e'n amlwg iawn i ymwelwyr wrth iddyn nhw ddod mewn, bod nhw'n gwybod allan nhw, allan nhw ddefnyddio'r Gymraeg yn, yn hyderus yn y dderbynfa. Ac un o'r pethau mwyaf pwysig, wrth gwrs, yw sicrhau bod pawb sy'n ymwneud â'r Llywodraeth yn cael gwasanaeth dwyieithog. Um, ac mae'n beth pwysig um, yn enwedig i sicrhau fod y derbynfeydd um, yn, yn rhoi'r ddelwedd cywir i bobl wrth, wrth iddyn nhw gyrraedd. O safbwynt arfer dda, a beth falle sefydliadau eraill falle gymryd o'r, or astudiaeth ma yw'r ffaith bod modd edrych ar ddatrysiadau eraill i, i gydymffurfio, lle mae yna her falle, a mae um, contractio trydydd parti i ddarparu'r gwasanaeth na yn un o'r datrysiadau posib.